Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 24 May 2023. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti zowawa ndi misonzi ya lero sizitanthauza kuti kulibenso zabwino kutsogoloko ayi, mukakamirebe Mulungu. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 9 lochokera pa Ezara 3 kuyambira ndime yake ya namba 7 mpaka ndime ya namba 13. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, ndipo anapereka ndalama kwa amisiri a miyala ndi kwa amisiri a matabwa ndi chakudya, chakumwa ndi mafuta kwa anthu a ku Sidoni ndi a ku Turo, kuti abweretse mitengo ya mkungudza pa nyanja kuchokera ku Lebanoni mpaka ku Yopa. Zonsezi anachita malinga ndi chilolezo chimene analandira kuchokera kwa Koresi mfumu ya Peresiya. Tsono mu chaka chachiwiri atabwera ku Yerusalemu ku malo akale a nyumba ya Yehova, mwezi wachiwiri, Zerubabeli mwana wa Sealatieli, Yesuwa mwana wa Yodaki, pamodzi ndi abale wawo onse, ansembe, Alevi ndi onse amene anabwera ku Yerusalemu kuchokera ku ukapolo, anayamba kugwira ntchito. Iwo anasankha Alevi a zaka zoyambira 20 kuti aziyang'anira ntchito ya kumanga nyumba ya Yehova. Yesuwa ndi ana ake amuna, kudzanso abale wake Kadimieli ndi ana ake, ana a Yuda onse pamodzi anasenza udindo woyang'anira antchito ku nyumba ya Mulungu, kuphatikizaponso ana a Henadadi komanso Alevi, ana awo ndi abale wawo. Amisiri omanga nyumba atamanga maziko a nyumba ya Yehova, ansembe anabwera akuyimba malipenga atavala zovala za unsembe, ndipo Alevi, zidzukulu za Asafu, anadza akuyimba matambolini ndi kutenga udindo wawo wotamanda Yehova potsata malangizo a Davide mfumu ya Israeli. Iwo ankayimba motamanda ndi mothokoza Yehova nyimbo iyi: Yehova ndi wabwino, chikondi chake pa Israeli ndi chamuyaya. Ndipo anthu onse ankafuwula kwambiri kumutamanda Yehova, chifukwa maziko a nyumba ya Yehova anali atamangidwa. Koma ambiri mwa ansembe, Alevi ndiponso atsogoleri a mabanja akuluakulu amene anaona nyumba ya Yehova yakale analira mokweza pamene anaona maziko a nyumbayi akumangidwa. Komanso ena ambiri ankafuwula mosangalala. Choncho panalibe amene ankatha kusiyanitsa liwu lofuwula mokondwera ndi liwu la anthu olira, chifukwa anthuwo ankafuwula kwambiri, ndipo liwu lofuwulalo linamveka kutali. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti si zinthu zonse m'moyowu zimene zidatayika, kuonongeka kapena kupasuka zimene kubwezeretsedwa kwake kudzakhale kofanana ndi kwakale ayi. Tikuyankhula mphunziroli kuti masautso alero sicho chikhazikitso chakuti kutsogoloko kulibenso zabwino ayi. Kunena kwina, zimene zidapasuka pano, zimene zidawonongeka pano, zimene zidatayidwa pano, kaya mokuchitirani anthu ena kapena inu eni nkulakwitsako pena, zikafika pa mulingo kuti zinthuzo zawonongeka, Mulungu alipo amene ali ndi kuthekera kwa kuzikonzanso mukabwerera pamaso pake. Now, pakukonzapo Ambuye, sikuti zinthuzo zidzakhala ndendende ndi mmene zidalili kale musadalakwitse, aa. Ndikutero kuti nthawi zina zinthuzo zimene zidapasukako sizidzakhala zofanana monga mmene munkazionera kale ayi, ayi. Koma chabwino nchakuti zabwezeretsedwanso. Ameni. Tandimvetsani, nthawi zina kubwezera kwa Ambuye kumakhala kunena kuti zinthuzo zimakhala zoposera pa zimene zidalili dzana. Nkutheka chimene chidaonongeka dzanacho chidali chaching'ono, koma pamene wadza pamaso pake pa Ambuye ndi kuzindikira kulakwa kwako, ulapa mtima, Yehova ngwabwino amene pakuzibwezeretsa akhoza kukupatsa zoposeranso apo. Takumbukani nkhani ya Yobu imene adali ndi zochepa kuyambirira, zitawonongedwa, moyo nkukhala wolimba, nkukulukutika ndi kusautsidwa. Pamene Ambuye ankampatsanso, malemba amati adampatsa zoposera zakale. Kutchuka kwake kudali koposa kwakale. Zimatheka Ambuye pakubwezeretsako zinthuzo zikhala zoposa zakale, koma si nthawi zonse ayi. Ameni. Si nthawi zonse ayi. Nthawi zina zimatha kukhala zofanana ndi mmene zidalili zakale. Shuwa, kale zidali pa mlingo omwewo, Ambuye pobwezeretsanso ndi kuziyika pa mlingo omwewo. Zotheka, amatha kuchita monga kufuna kwake. Ndipo nthawi zinanso zimakhala zocheperako ndi mmene zinalili kale. Zabwezeretsedwa inde, koma mulingo wake ngotsikirako, osati ukufika pamene kale udalili. Moti mawu amene tawerengawa ndiyo chionetsero chakuti ana a Israeli atamasuka nabwerera, ndipo pakubwezeretsanso kumanga kwa kachisi wa Yehova kudali kochepekerako mosalingana ndi mmene zidalili mu nthawi yakale ayi. Komabe kumakhala kuti Ambuye wabwezeretsa, wabwezeretsa ndithu, wabwezeretsa ndithu. Ameni. Kamundimva, abale okondedwa? Komabe inuyo musayime pa cholakwa chakale ayi. Musayime pa chimene chidachitika kuti muluze zakalezo ayi, ayi. Musayime pa kafukufuku wakuti kuti zidalakwika pati kuti ndiluze zijazi, taonani sizidaperekedwe monga mwa kulingo wakale kapena musauka nazo kuti pamenepo ayi. Pamene Mulungu akubwezeretsanso zabwino zina m'moyo mwanu, chilimikani kuzisamalira ndi mtima wothokoza. Ameni. Ndi mtima wothokoza kumamuyamika Ambuye. Zikubwezeretsedwa, Ambuye zikomo, ndipo udindo wanu ndi wozisamalira, ndipo udindo wanu ndi wokhala ndi mtima woyamika. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, ana a Israeli abwerako ku kapolo ku Babulo kumene adapitako chifukwa chakuti adachita kusamvera Mulungu ndi kuwatengera ku kapolo. Mmene ankapita ku kapolo kumeneko, ndekuti Yerusalemu atasanduka bwinja, ndekuti nyumba ya Yehova ija adamanga Solomo yokongola ya mabiliyoni yaotchedwa, padalibenso chabwino. Ndikudachitika kuti mfumu ya ku Siriya idagonjetsanso mafumu ena wonse kupeza ku Babulo. Ndiye akuvomereza tsopano, akuti, "Ayi, inu Aisraeli, bwererani kwanu, ndipo ndikupatsani support yakuti mukakonzenso kumalo kwanu." Ndetu apa abwerera mothandizidwa ndi mfumu imenenso sidalinso yowopanso Mulunguso ayi. Yehova akafuna kugwiritsa ntchito munthu kuti ayi zake zimuyendere, amasankha wina aliyense, kuti wonse ndi wolengedwa wake. Tamvani, adayamba kugwira ntchito zosiyanasiyana, kukonzanso malo osiyanasiyana, kukonzanso poperekera nsembe. Ndipo nthawi imene tawerengayi nkuti adakonzanso maziko akachisi kuti tsopano akhazikike, ayambe kumpembedza Mulungu monga kufunikira. Tamvani, adasankha wanthu kuti akwanitse kubweretsa akatundu ofunikira. Adapereka chuma chawo, adapereka zakudya, nasankha anthu oyenerera kuti agwire ntchito imeneyi. Tamvani okondedwa, atamanga maziko a nyumba ya Yehova yatsopano, mudali chimwemwe mu Israeli kuti takhazikikadi, chifukwa kwa iwowo kupezeka kwa nyumba ya Yehova chinali chizindikiro cha kupezeka kwa Yehova mwini pakati pawo. Akhala munthawi yakutayika, yosakhazikika, mapembedzedwe awo anali osakhazikika, koma tsopano akukhala ndi malo kuti akhoza kumampembedza Mulungu wawo mooneka bwinobwino. Zidapereka chimwemwe. Koma tamvani, malemba akuti atamaliza maziko amenewa, akumwimbira Ambuye natasonkhana, panali mixed reactions kwa amene adaona. Ulemerero ndi kukongola kwa kachisi woyambirira womangidwa ndi Solomo, ataona maziko okhawa akachisi watsopano uyu, nkuona kuti akusiyana, adalira misozi. Tikadadziwa ife sitikanachita masewera, kuti mpakana masewera athu adapangitsa kachisi wabwino wa Yehova aonongeke. Nchiyani ichi? Sakuyambako uyu. Okondedwa, adalira misozi. Koma kwa amene sadaone za ulemerero wa kachisi amenewo, adangokondwera kuti hi, zikomo Ambuye, tidalibe malo opembedzera, tsopano malo aja tikumanga, mtamandike. Ndiye malemba akuti kukuwa kwa anthu onsewo kudali kukukulu moti kudali kovuta kusiyanitsa. Kamundimvetsa kaya? Tandimvani, mmawu amene watiphunziramo zinthu izi. Choyambirira, chikondi cha Mbuye chikapatsidwa kwa inu, mkulakwa kwanu, nkusonza kwanu, chilandireni ngati chikondi cha Mbuye. Ameni. Chimene chidzikutsogolerani pakena kalikonse, kaya kobwezeretsedwa kaya kotani, chidzikhala chikondi chimene chidzikhala chidziwitso chakuti ha, Chauta ine wandikonda. Ana a Israeli awa adali ku kapolo, zidatengera Mulungu mwini kulowa mwa mfumu ndi kuwamasula abwerere kwawo. Ichi nchikondi chozama. Uku nkukonda kwa Mbuye kwakuti akathenso kukonza zimene adaziononga kale. Ndimanena kuti maganizo tsono amenewa sadafunika kwa ana a Israeli kuti achoke ayi. Kaya zichitikezo zikhale zochepekera, kaya zichitikezo zikhale za mtundu wanji, komano aone ndi kuzindikira kuti ichi ndi chikondi cha Mulungu pa ine. Sindayenera ine ayi, zatengera Mulungu kundikonda, sindafunika izi ayi, ndi chikondi chabe chakumwamba chimene chakhazikitsidwa kwa makolo wake. Ndikunena mawu awo kwa inu abale okondedwa amene nkutheka moyo wanu muli lero sudafunika mutakhala chotere, popeza mudalakwa zambiri, popeza mudaononga zambiri, ndipo zimene muli nazozo pa mlingo umene mwafikawu, onani kuti ndi Mulungu. Mukaona kuti ndi Mulungu, mukhala ndi mtima woyamika. Mukaona kuti ndi Mulungu, mukhala munthu wosamalitsa. Mukaona kuti ndi Mulungu, zibwanazi mlekeratu. Koma ngati simudziwa kuti ndi Ambuye, mungoganiza ngati zangochitika, kuthekera kopanganso mistake yakale kuliko. Kuliko ana a Israeli, lingaliro limene likanawathandiza kwambiri kuti alimbikire mzimene Mulungu akufuna ndiko kudziwa kunena kuti uyuyu ndi Mulungu watikonda. Mulipo abale wena muli pabanja lero, koma moyo amene mwadutsamo simudafuna mukhale pabanja monga mulilimo ayi. Onani ndi Mulungu wachita izi. Mulipo anthu amene pano mukugwira ntchito, koma moyo amene mwadutsamo simudafunika nkomwe, khalidwe lanu likukutsutsani kuti zimene muli nazo simudafunika mutaziona ayi. Muoneni ndi Ambuye wabwino wakupatsani zimenezo. Mbiri zanu lero lino ndi zabwino, mukulandira ulemu, koma tikayang'ana mbuyo muli ndi zambiri zimene mwaononga, muli ndi zambiri mwalakwitsa. Muoneni ndi Ambuye wabwino wakupatsani zimenezi. Ngati mukhala ndi mtima woyang'ana ndi Ambuye, mulimbikira pakukonza zolakwazo ndipo mulakala kukhala naye Mulungu moona mtima. Koma ngati simuona ngati ndi chisomo, kuchiseweretsa nkwapafupi, simungadzipereke. Ana a Israeli pokuti akapereke chuma chawo, akapereke zakudya kuti ntchito ya Mbuye izigwirika, adaona uyu nchauta watikonda, watikonda mpake watichotsa ku ukapolo kutibwezeretsanso ku nthaka yathu. Muoneni ndi Ambuye wakuchotsani ku matope, muoneni ndi Ambuye wakudalitsani, muoneni ndi Ambuye wakusintha nyengo zanu, muoneni ndi Ambuye wakufikitsani pano. Muoneni ndi Ambuye. Mukamuona kuti ndi Ambuye, ndimati ndikuuzeni abale okondedwa, simudzafika pomanta ndo zina zilizonse ayi, mudzadzipereka mu njira yake. Ameni. Chachiwiri ndi chabale okondedwa, makozedwe a zinthu mmoyowu samangoti pamodzi zonse unji ayi. Nyengo zina kumakhala chimodzi chimodzi pa nthawi yake. Anthu ambirinso amene adaononga zinthu zawo, inde adafika pokhululukidwa, Inde, adafika polandiranso chisomo, koma nthawi zina amakhala ndi mistake iyi yofuna kuti kena kalikonse kamene kadawonongeka kangokonzedwa overnight. Si choncho ayi, si choncho. Chowonongeka sichimangokonzedwa pakamodzi phi, aa. Kulapa atu mtima ukangoti walapa, Ambuye amakulandira nakutchula mwana wake pompopompo phi. Izi zinde zimachitika, koma kukonza kwa zinthu zimene zidalakwika, okondedwa, kumatenga kanthawi, chimodzi pa nthawi yake. Makosanawa atabwerera kuchoka ku ukapolo anali ndi zambiri zakuti akonzenso zimene zidawonongeka ndi Ababulo mnthawi yakuwatenga iwo ku ukapolo. Kuti timene tawerengamo, atamaliza kukonza pamalo poperekera nsembe, amaliza kukonza pamenepo, athana nazo, ayamba kupanga za kachisi tsopano kuti akhalenso ndi kachisi wabwino ompembedzerapo Ambuye, chimodzi pa nthawi yake. Moti abale okondedwa amene mwina zanu zidawonongeka, moyo wanu sudayenda monga mwakale, nde Mulungu akuzibwezeretsanso, musadye mfulumira, musakhale anthu aphuma omadzipanganso mpikisano ndi wena. Ine mungati Mulungu akubwezeretsa zingochitika mwachangu. Ayi, mudzisautsa. Vomerezani, kukonza kwa zinthu kumachitikanso pang'ono pang'ono, chimodzi mu nthawi yake. Ameni. Inu mukamangoona kuti Ambuye akundikonzera izi, zakundithandiza kuti ndiyambe kuupanganso moyo wanga, chikondi chimene chikukwanireni, koma osati kuti muzono iye akadachitanso zimwe changu, nanga pa bwanji suzutere. Aa, musamguza Ambuyeyi, ndi chimodzi pa nthawi yake. Vomerezani. Komabe zikamachitika zotere, zaona pamakhalabe kusiyana. Kukhala kwa ana a Israeli mu dziko lawo kudali kosiyana ndi kukhala ku ukapolo, nde sadafune kuti angochita zonse pakamodzi phi. Inu kulalikira ndi kuphunzitsana kwamanena kuti zonse zingochitika mu nthawi imodzi, mukhumudwa nazo ngati sizichitika monga mmene kuyenerera. Talolani kuti kufuna kwa Ambuye kuchitike, ndipo zimachitika izi step by step. Vomerezani. Ubwino wake ngwakuti zikukonzeka. Dzulo simudali chonchi, zasintha. Chimenecho ndi chimene Ambuye akuchita. Musadzifananitse ndi wina aliyense, musachite mpikisano ndi wina aliyense. Kumbukirani mawu aja ndidayankhula kale: wopita kosiyana samapikisana. Khalani mnyengo yanu. Chokukomerani chikhala chakuti Mulungu ali kubwezeretsanso zimene zidawonongeka kale mmoyo wanu, ndi chimodzi mu nthawi yake. Ameni. Chivomereni chimene chabwera kondedwa. Chachitatu ndi chabwera kondedwa, mudzichita zoyenera kuti kukonzeka kwa zinthu kuchitikenso moyenera. Ana a Israeli adasankha iwo oyenera kuchita zomangamanga, ndipo oyimba adawasankha kuchita zoyimbayimba, ndiponso Alevi adawasankha kuchita ntchito yawo ya Ulevi, kuti zokonzedwazo ndi zobwezeretsedwazo zichitike mnthawi yake monga mwa maluso ndi kuyenerera kwa zochitika. Ndimati ndinene pano, musangoti Ambuye akubwezeretsa izi nde inunso nkumaziononga, kumazichitanso zigizagiso. Zoyenera kuchita zikhale izi, inu nkumakachitanso opposite, zizikuonongekera onongekera, ndiye zizioneke ngati kuti Mulungu sakuthandizani. Ili ndi vutonso ndino. Tingoganiza ndi kuyerekeza kuti pamene Mulungu wabweretsa ana a Israeli nawapatsa mpata ndi kuthekera kuti akhoza kumanganso kachisi wa Ambuye, nde malo motenga mabuildala kuti amange, iyo nkumakatengano makalipentala kuti amange, zikadayenda kodi? Chitani zoyenerera mu nthawi zoyenerera, mu nthawi imene Mulungu ali kubwezeretsa zinthu zopambana moyo wanu. Sikuti popeza kuti Ambuye akubwezeretsa zinthu moyo wanu ndiye inunso mukhala achisawawa omangochitapo atibola nzauzimu. Ayi, longosolani zinthu zizichitika moyenereranso. Alipo anthu ambiri amene akuona chisomo cha Ambuye, koma chisomocho sakuchisamalira, akuchita zosiyana, akuchita zamasewera, akuseweretsa zokomanso zimene Ambuye adawapatsa mdzina lakuti ndi Ambuye waziyamba, azimaliza yekha. Aa, sikuti Ambuye akaziyamba ndiye kuti amachotsa mutu wako kuti iweyo samaganize popanga handle zinthuzo. Si choncho ayi. Chitani moyenerera ndi magawo anu. Musadzizunze, musachite phuma, musaonongenso. Zichiteni moyenerera, chimodzi pa nthawi yake. Ameni. Kamundimva kaya? Ndipo chotsiriza ndi chabale okondedwa, mu nthawi imene adamanga maziko a nyumba ya Yehova yatsopano, magulu awiri a banthu, wena akuluakulu amene adaona ulemerero wa nyumba yoyamba, m'malo mokondwera kuti maziko a nyumba yatsopano amangidwa, iwo adayamba kulira, kukumbukira kale. Ndimati ndikambe nanu, abale okondedwa, ndi zoonadi mwina kale zidawonongeka, ndi zoonadi kale zinthu zili zabwino zimene mudali nazo zidatayika, koma tikuyima pa zimenezo sikukupatsani chimwemwe chakutsogolo ayi. Vomerezani zidatayika, zina zidatayika, ndipo perekani mpata wa zatsopano zimene Mulungu akhoza kuchita kuti moyo wanu ukhalenso mopindula. Inde, kulira kwa kale kukupangitseni kusachitanso mistake pa zatsopano zimene zikubwera. Mudziwe kuti zimawawa, zimatha kutayika, zimatha kuluzika, koma kuti musayime tsono pa moyo wakale. Ngati mukhalabe mukukhala mmoyo wakale, kumangokhalabe mmoyo umenewo, simudzapita kutsogolo ayi, simudzapita kutsogolo, simudzapita kutsogolo. Chokakoni moyo wakale. Ndikuyankhula ndi wena pano amene akungolira pa za ma mistake amene adachita kale. "Ine nkadadziwa sinkadachita, ine nkadadziwa sinkadachita, ine." Koma nanga mawu akuti "ine nkadadziwa sinkadachita", zidachitika kale zinthuzo. Now mukangoyima pa zimene zokhazokha nthawi zonse, zikupangitsani unena kuti zatsopano zimene Ambuye akukupatsani zisakupatseni chimwemwe, zisaoneke za phindu, zisakuthandizeni, ndipo simupindula nazo chifukwa mukadali moyo wa mbuyo. Okondedwa, zina moyo uzili ngati madzi amene akatayika samauleka. Vomerezani zimenezi, zidachitika, padalakwika, zidatayika. Chisomo ndi cha Ambuye, akupatsani mpata wakukonzanso zina. Yendani mchisomo cha lero. Mawu anga ndi amene wakondera musiku wa lero kuti yendani muchisomo cha lero. Ngati simuyenda mchisomo cha lero, kukoma kwakubwezeretsedwa kwa zokoma zimene Mulungu akupatsa simukuona, simukuona. Ndikuyankhula ndi wena pano amangodzinyoza, amangodzinena, saonanso chabwino mwa iwowo, ati popeza zabwino zakale zidapita. Mukakhalabe moyo umenewo, mudzikhalabe inuyo akapolo, ngakhale zisomo ndi madalitso amene Mulungu amapatsa ana wake inunso atakupatsani. Amene chokakoni moyo wakale, vomereza zidachitika, ikani maso pa chisomo chimene Mulungu akupatsani, pamene mudzakhala ndi mtima wokondwera. E, zidawonongeka, ingophunziramoni muzowonongeka zakale, moyo wakale. Ndimvetseni, moyo umene udali wakale, umene udakutengerani chiwonongeko cha zochuluka, mungophunziramo muzimenezo. Likhale phunziro lanu lakuti chibwana chimalanda, koma musayime kumeneko ayi. Chokakoni kumeneko, yambani kulingalira zatsopano, yambani kulandira zatsopano zopatsidwa ndi Ambuye. Izizi ndi zimene zikukwezeni, izizi ndi zimene zikuthandizeni kupita chitsogolo, otherwise palibe chingayende. Gulu lachiwiri la anthu ndi amene sadaone za ulemerero wakale. Kwa iwo kudali kungokondwera kuti tidalibe kachisi, tsopano tamanga maziko ake. Kamtima kameneka kakhalepo kakuti muziona zinthu zatsopano ngati zatsopano, mosazifananitsanso zina ayi. Chimwemwe chanu chikhale chakuti ndidalibe, ndakhala nazo. Mundimvetse, malingaliro a amakono amene amati tidalibe malo opembedzera koma tsopano tikumanga, mwa ichi tikukondwera, ndi amene angakusungeni. Musamaderere zimene mudalibe tsopano zapatsidwa ayi. Ingoyamikani: ndidalibe wa amuna, Ambuye wandipatsa; ndidalibe wa akazi, Ambuye wandipatsa; ndidalibe galimoto, Ambuye wandipatsa; sindimachita izi kale, Ambuye wandipatsa. Taonani izi zikuchitika, Ambuye wandipatsa. Chokhachi chikupangitsani kukhala wokondwera, ngakhale zingaoneke zazing'ono, zingaoneke zosiyana ndi wena, zingaoneke za less value m'maso mwa anthu ena, koma poti mudalibe, Ambuye wakupatsani, umayamika, umayamika fo udalibe kale. Ndimakumbukira ndili ku sukulu, ndidali ndi kompyuta imene imakanika kuyima yokha. Ndimachita kuyika mabuku kuseri kwakeku kuti ndikhoza kumataipa bwinobwino ma assignments ya college nthawi imeneyo. Koma mwini wakene ndimakondwera chifukwa kudali kusintha kwa step, kuleka kumataipa, kumalemba ndi manja nkumataipa nkana chitano ngati yakutha yakalekale yotani. Ambiri ankandiseka, koma no, ineyo idali yaphindu kwa ine chifukwa idali yosiyana nkukhala kuti ulibe. Moti kwa chaka chathunthu idandithandiza kuchita zamphamvu, ndipambanaso ndi chomwecho chooneka ngati chopanda pake. Sindimayiwala chimenechi. Moti ndikuyankhulazi kuti kaya chingaoneke chochepeka bwanji, koma ngati kale udalibe, tsopano uli nacho china chikukuthandiza mzolakalaka zako, yamika, yamika. Mulungu akamabwezeretsa zinthu moyo mwanu, ngakhale zingakhale zosiyana ndi kale, komano yamikani, zilandireni mozisamalira ndi mtima othokoza, poti kale mudalibe zimenezo. Mthokozeni Ambuye. Izi zizimakupatsa chilimbikitso chopita patsogolo ndi kukonza zochuluka zimene Ambuye angakupatse. Tandimvani, chimenechi chikuthandizani. Lekani kumafananitsa moyo wanu, lekani kumakhala ndi chiyembekezo choposa tsinkhu lanu ndi chikhulupiriro chanu. Musamvere zimene ena akukuwuza kuti ayi, zambiri izi zingochitika overnight. Ayi, ulendo ngakhale wautali umayamba ndi phazi limodzi. Ameni. Pakuona zoterezi ndi muja mneneri wina adayankhula mawu kuti musamanyoze chiyambi cha masiku ochepa, humble beginning. Musanyoze kuyamba, chiyambi chochepa osamachinyoza, ndi chimene chimatha kutengeranso zopambana patali. Zivomereni, Ambuye wabwezeretsa. Mkondeni ndi kumulemekeza. Ambuye akuthandizeni, abale okondedwa, kugwiritsa ntchito uthenga uku kupita patsogolo pamene Ambuye akubwezeretsanso zokoma pa moyo wanu. Chisomo kwa inu, madalitso kwa inu. Amen.